Şu vaqıtta OBSYE Donbassta elâk olğan insanlarnıñ sayısını bildire. Bu sene 45 insan, bıltır bu vaqıtta olğanından eki qat ziyadedir, dey eyyet temsilcisi Aleksandr Huk. Bunıñ ile 200-den ziyade insan yaralandı. Nezaretçilerniñ fikrine köre, insanlar sıñırlav yolağında olğan atışlardan elâk ola, atışlar ise Minsk añlaşmaları yerine ketirilmegeni sebebinden devam ete. Hatırlatam, ateşniñ toqtatılması ve ağır silâlandıruvnıñ qaytarılması aqqında taraflar Minskte daa 2015 senesi fevral ayında añlaşqan edi. Військові дії, що тривають на сході нашої країни. Donbassta arbiy areketler miqyası ve devamlığı boyunca üç yıl devam ete endi. Terrorizmge qarşı formattan keçti. ATO çoq vazifeni eda etti. Onıñ çerçivesinde territoriyanıñ bir qısmını azat ettiler. Prezident, parlament ve yerli saylavlarnı keçirdiler. Ve daa bir sıra vazife yerine ketirildi. Amma şimdi memleketimizniñ mudafaasını yañı seviyege çıqarmağa vaqıt keldi.